Jean Gillet, bonjour. Bonjour, cher ami tireur. Peux-tu me parler du démontage de ton Glock? Parce qu'en fait, tous les possesseurs de Glock ont l'air de penser que c'est facile, et les gens qui ne sont pas habitués ont beaucoup de mal à le démonter. Alors vous allez voir qu'effectivement, en ayant un petit peu manipulé depuis de très nombreuses années ce Glock, puisque j'en suis à mon deuxième, on va vous faciliter la tâche en ce qui concerne le démontage sommaire de cette arme. Donc on va démonter cette arme avec glissière, tige guide, ressort, canon d'un côté, carcasse de l'autre, et bien sûr le chargeur. Alors pour ce faire, comme dans toutes les manipulations d'armes, on enlève déjà le chargeur, on contrôle visuel et tactile qu'effectivement l'arme ne comporte plus de cartouches chambrées. Cette arme-là a été vérifiée, pas de chargeur, pas de cartouche dans la chambre. Je vais donc pouvoir procéder au démontage de mon arme. Alors là, vous êtes obligé sur le Glock, effectivement, puisque vous venez de tirer la glissière en arrière, vous venez donc d'armer sans qu'il y ait de cartouche cette arme. Et vous voyez que la queue de détente se retrouve sur l'avant. Je vais donc devoir percuter pour effectuer le démontage au niveau de mes deux index d'assemblage et bien sûr de démontage. Je percute. Et là, pour ce faire, regardez, moi je suis droitier, je vais venir placer ma main comme ceci, entre le pouce et l'index, dans le busque de la poignée pistolet. Mes doigts vont venir se replier ici, et je vais simplement tirer en arrière, comme ceci, regardez. Et là, je viens de déverrouiller, je viens appuyer après sur mes index, et l'ensemble est séparé. C'est vraiment très simple, ça nécessite vraiment aucun outil, bien sûr, c'est l'avantage du Glock. Donc, on se retrouve avec la carcasse, canon, tige guide, ressort, récupérateur. On enlève ça, bien sûr. On enlève le canon. Voilà, on vient effectivement de démonter sommairement cette arme. Et nous verrons par la suite le démontage de cette partie intérieure avec l'entretien de l'extracteur, sa tige et son ressort, l'entretien du percuteur avec son ressort. Je vous expliquerai comment démonter cet ensemble, c'est extrêmement simple et ça va vous permettre effectivement d'avoir un entretien on ne peut plus efficace sur ces différents éléments qui sont bien sûr essentiels au bon fonctionnement de l'arme. Et pour le chargeur, parce que c'est pas non plus très facile, il y a deux petits ergots sur les côtés qu'il faut... Ah oui, alors effectivement sur le chargeur, on voit au niveau du bas de chargeur, avec le fond du chargeur, deux petits ergots. Alors c'est pareil, c'est très simple, beaucoup de gens viennent écarter le bas du chargeur. Non, non, regardez, pour démonter un chargeur Glock, vous prenez un tournevis, vous avez ici un trou. Dans ce trou, vous avez effectivement le chargeur qui vient bloquer cette flasque. Je vais appuyer dessus, comme ceci, et simplement pousser devant, regardez. Et là, je viens de démonter mon chargeur. Voilà. Mon chargeur est démonté. En fait, ces deux petits ergots, ils voilà. freinent, mais ils sortent tout seuls, en fait. Voilà, Ça, il suffit de faire levier, et pour remonter, regardez, pour remonter pareil, ça veut dire que beaucoup de gens, alors je comprime mon ressort, vous voyez ce petit téton là, ici, qui va venir se bloquer, ce téton, dans ce petit trou là, je vais l'effacer. Donc regardez, là je le remonte, c'est très simple, je remets ça en place, je viens mettre ici la petite flasque, je pousse et voilà, c'est remonté. Donc c'est pas plus difficile, que n'importe quel autre chargeur. Voilà, regardez, il suffit de prendre un tournevis, de venir l'enfiler ici comme ça, de pousser devant. Là, on a désencliqué et voilà, tout vient. Voilà, mon chargeur est démonté. Ça vous permet effectivement de faire un entretien du chargeur, si vous l'avez fait tomber dans le sable, etc., pour le nettoyer. Ça vous permet aussi de changer le ressort. Il faut savoir que ce chargeur que vous voyez là, c'est un chargeur qui, à mon avis, a plus de 50 000 coups, puisque c'était le chargeur que j'avais sur mon premier Glock. Je n'ai jamais changé de chargeur. C'est-à-dire que mon premier Glock a eu des incidents, parce que n'oublions pas qu'une arme, c'est une mécanique, et qu'une mécanique finit toujours par casser. Qu'elle s'appelle, d'ailleurs un exemple par rapport aux voitures, que ce soit Renault ou Porsche ou Ferrari, ça finit par casser. Donc il suffit effectivement de changer ce ressort, et par contre mon chargeur d'origine de mon premier Glock, lui n'a jamais été remplacé. C'est toujours le même. J'en ai d'autres, alors je le pousse jusqu'à temps qu'il casse, quoi. On verra bien. Je serai peut-être cassé moi avant lui. Donc je le remonte, très simple. Ici, pousse. On vient remettre là, ici, chargeur remonté. Pour le remontage, pareil, hein, le Glock, je vous l'ai dit, on verra plus tard le démontage complet. Là, je mets mon guidon. Alors là, petite particularité sur cette tige guide, elle n'est pas d'origine. Hein, c'est une tige guide qui a été faite par un constructeur autre.
On en reparlera par la suite quand effectivement, on fera une petite démonstration des différents accessoires qui sont proposés pour équiper les différents Glock dans leurs différents calibres. Pareil, hein, il suffit de pousser ici, mettre la tige guide en place, voilà. Le remontage, les ergots ici. Mon arme, effectivement, remontée. Voilà. Donc, démontage succinct à des fins d'entretien, on va dire tous les 200 coups. Quand on reverra le démontage de la partie glissière avec extracteur et percuteur, je vous parlerai aussi d'huile à employer pour ce Glock, avec des graisses qui sont des graisses de synthèse extrêmement intéressantes. Et vous allez reculer l'entretien de cette arme tous les 500-600 coups, quoi. Voilà. Merci beaucoup, Jean, et à plus tard. Eh bien, bon tir et passez un bel été dans vos stands respectifs.